Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua mau maopoopo tuai e lapasasa foou he TV Niue ne moua mai he taha kautaha gahua ko e TVNZ, ke lata mo e tau atu motu Pasifika ti putoia ai foki a Niue. Tokoua a laua e tau pulotu mai Niu Silani ne hohoko mai pauaki ke fakatū e koloa nei, mo e tau talahauaga ha laua kua pehē mai, kua mua atu e mitaki e koloa foou nei, pete ni he tote ka fakatatai atu ke he lapasasa tuai, ka e laulahi e malolō haana. Ko e koloa foou nei ne hukui aki e lapasasa tuai ne kua leva e fakaaoga, ti kua hoko mai tuai e magaaho ke fakafoou ai. Maeke foki he koloa foou nei ke gahua ke he tau magaaho ka lahi e matagi malolō, fakatai ka hoko atu e tau malolō ke 106 e kilomita he tulā. Ti pihia foki ni ka malikiti hake lahi e malolō he matagi ke hoko atu ke 206 e kilomita he tulā. Kua fuafua ai pehē ko e koloa nei, kua lata ke hoko atu ke 10 e tau kaeke ke tumau e muitua ke he tau hatakiaga, ke he tau puhala ke leveki aki. Mai he tau fakaholoaga foou nei kua fai lekua e tau koloa TV Niue i Makefu, he taha mo e hafa e faahi tapu kua mole, mo e nākai fai TV e faahi tokelau he motu, mo e tau maaga kua tutū mamao mai mo e faahi fakapuloa i Fonuakula. Ka ko e maama he aho nei, kua liu tuai e matapatu TV i Makefu, fakamoui mo e mole atu e gahua ki ai e tau tagata gahua he faahi gahua mo e fakafano fekau, ti pihia foki ni ke he faahi fakapuloa ko e BCN. To fai fakamailogaaga e ofisa he Komisina Tokoluga ha Niu Silani i Niue ke lata mo lautolu ne o atu ke he felakutaki fakamua he lalolagi. Ko e fakamatalaaga he lilifu ko Ross Ardern, kua lauia ai e tau tuaga mau ha lautolu ne o atu ke he felakutaki fakamua he lalolagi, ke lagomatai ke kumikumi e tau tuaga mau he tau toa Niue ne tali atu e ogo ke lagomatai e kautū ko Peritania ke he felakutaki fakamua ne hoko ai ki Europa. Pehē haana a talahauaga ko e tauteaga nei, ke eke ia mo taha he tau fakamauaga he tāoga motu ha Niue ke mukamuka e tau hologa a anoiha, ka manako ke kitia e tau tuaga mau he ha lautolu a tau mamatua mo e tau tupuna. Mailoga ai foki he fakamatalaaga nei he lilifu ko Ross Ardern, ko e otiaga ni a nei he lagomatai mai he haana ofisa, nākai ko e kumikumi ke taute fakahagahaga mitaki po ke fakafoou e tau tuaga mau. Ko lautolu ne manako ke fai lagomatai ke fakahagahaga mitaki e tau tuaga mau he ha lautolu a tau tupuna, kua lata ke gahua auloa mo e matakau kautau ha Niue. Ko e taha he tau omoiaga he ofisa Komisina Tokoluga foki ha Niu Silani, nākai ni ke lata mo e tau kautau ne o atu ke he felakutaki fakamua he lalolagi, ka e mua atu foki ke he fakalaulahiaga he loto matala po ke mahifi he tama 16 e tau tau ki luga he aoga tokoluga ha Niue, he puhala tohi mo e vagahau ai faka-Peritania. Fakailoa ai e Ross Ardern, kua fiafia e ofisa tokoluga he Komisina Niu Silani ki Niue ke fakapalepale ai a ia ka kautū he tau tutala fetoko faka-Peritania he tau 2016. Ko e palepale nei ke fakalataha atu a ia mo e malaga ha Niue ka o atu ki Falani he tau 2016, ke fakamanatu e 100 tau he felakutaki fakamua he lalolagi. Ko e tauteaga nei kua tatai mo e tauteaga he tau 2015 ne fina atu ai e tama ne kautū he tau tala fetoko ke he motu ko Niu Silani, ke auloa mo lautolu ne fakamanatu e 100 tau he mole atu he felakutaki fakamua he lalolagi. Moua mai e tauteaga nei, he liu a ia fakatutala mo e tau hukui komisina ha Niu Silani ke he tau atu motu he Pasifika, ne kau fakalataha mo Niu Silani ke he felakutakiaga nei, ti maeke ai ke talia auloa e lautolu ke fai hukui mai foki he tau aoga tokoluga ha lautolu ka fakalataha ke he fakamanatuaga nei ki Falani. Mailoga ai foki ko e ligaliga ko e mahina Apelila ka o atu ai e fenoga ki Falani mo e fakahoko ai e tutala fetoko nei he mataulu tau he tau 2016, ke maeke he tama ka kautū ke mau tauteute haana tau mena fakaako ke lata mo e fenoga. Ko e kakano ni kua fifili ni a lautolu ne 16 e tau tau ki luga ke he fetokoaga nei, ke lata ia mo e tau puhala leveki fakainisua e tau momoui o fenoga. Kua fai fakaholoaga foou ne kua kamata ai he faahi gahua fonua, tō akau mo e futi ika, fakalataha atu mo e faahi malolō tino mo e fakaako tama. Ko e fakaholoaga nei kua lagaina mai ai ha ko e manako he tau faahi gahua ia ke fakaholo ki mua e moui olaola he tau tagata he motu, mo e ua tapiki tumau atu ke kai he tau koloa ta mai ke he tau motu i fafo. Ko e tau nei foki ne fakahigoa ai ko e tau ke lata mo e tau momoui mai he fonua, ti kua lata tonu ke fai mena taute ke fakamailoga aki. Ko e tau futi ne ta mai he tau motu ko Honduras mo Australia, ne fakamoui ai he faahi gahua fonua, ti tufatufa atu ke he tau tagata gahua fonua, mo e tau amaamanakiaga ke loga foki e futi ka moui mai ke liu tufatufa atu ki a lautolu kua manako. Ko e aho nei kua maeke foki a mautolu ke hafagi ai taha he tau matagahua, project foou ne kua fakatupe he FAO. Ko e higoa he project ia ko e Promoting Local Food Through Dietary Based Guidelines. Maeke foki a mautolu ke he tau nei ke ta mai ai e falu a tau akau mai he SPC, ko e tau futi a ia, tau faga futi kehekehe, kavi ke fā e faga futi kehekehe ne kua maeke ke ta mai ai, ti ko e magaaho nei, ne maeke ai foki e faahi gahua ke tufatufa e tau futi nei ke he tau tagata gahua fonua. Tumau ni ke fakaholo ki mua e matagahua nei ke lata mo e motu, mo e muitua ke he tau hatakiaga mai he faahi malolō tino, pihia foki ni mo e tau akau fakamanaia kaina. Ko e amaamanakiaga he fakaholoaga nei, he project foou nei, fakamua ke ono ai ke he falu a tau palana kua fita he taute he faahi malolō tino, ke lata mo e ke fakaohooho e ha tautolu a tau tagata he motu ke tō e tau akau fakamotu, mo e kai ai, mena lahi nei a kitia e tautolu kua lahi mahaki e tau kai kua ta mai mai he tau motu i fafo, ne lahi e suka, lahi e gako ne toka i loto. Ka ko e lali fakamua ke onoono fakalahi ke he tau fanau ikiiki, ke he tau aoga. Ti ko e kakano a ia kua gahua e faahi gahua fonua, auloa mo e faahi fakaako tama, pihia mo e faahi malolō tino. Ko e onoonoaga ki mua, ha ha i ai e tau amaamanakiaga ke tapiki atu e tau tagata he motu ke he puhala foou nei. Kua levekiaga tupe kua moua mai he matakau lahi he lalolagi, ko e Food and Agricultural Organisation, ti pihia mo e matakau SPC, ne foaki mai e tau futi mai he tau motu ko Honduras mo Australia, mo e tufa atu ki a lautolu e tau tagata gahua fonua. Ko e tau fonua he motu mo e tau tagata gahua fonua kua tumau ke gahua atu ke fakaholo ki mua e tau moui olaola he tau tagata, kaeke ke kai ke he tau koloa mai he fonua. Ke fakaoti ha tautolu a tau vala tala tutupu ke he afiafi nei, kua lahi e fiafia he maaga ko Tuapa he aho Faiumu kua mole ke fakamanatu e 30 tau he fakatū e faituga he maaga ko e mouga ko Olive, mo e fakatoka e tau fakaholoaga ke tolu e aho ke fakamanatu. Ko e tau fakamatalaaga mai a lautolu kua fai manatu ke fakakite he tau fakaholoaga kua laulahi ke fiafia mo e omoi ke he tau gahua he maaga ke lata mo e fale mahuiga lahi ko e faituga he Atua. Lahi e fiafia he Komisina Tokoluga ha Niu Silani ko e Lilifu ko Ross Ardern, he pehē a ia, manako lahi a ia ke omoi e tau gahua he tau maaga, ti fiafia ha kua kitia e manatu ki mua he maaga ha Tuapa ke he ha lautolu a tau fakaholoaga, mua atu kua fakatoka ke fakamanatu e fale mahuiga nei, ko e faituga he tau tau 10 oti. Ko e Lilifu Palemia ko Toke Talagi, ne fakamatala a ia he fiafia he Fakatufono ke lagomatai e tau maaga he motu mo e tau gahua, ha ko e taha mena ia foki ke ati hake e motu ka gahua kau fakalataha e tau tagata ke fakaholo ki mua e motu. Ko e tau manatu fakaaue he matua ulumotua mo e matua ekepule he maaga ko Fisa Pihigia, kua lahi e fiafia he maaga ke fakafeleveia atu ki a lautolu kua maeke ke kau fakalataha ke he aho. Pihia foki e tau nava ke he Fakatufono kua maeke ke lagomatai tupe ke ati hake e tau gahua he Ekalesia mo e maaga ko Uhomotu. Tuku foki e tau fakaaue haana ki a lautolu kua hohoko mai pauaki he motu ko Niu Silani, mo e fakamafana foki a ia ki a lautolu ke tumau e matutakiaga mo e maaga i Niue. Pihia foki haana tau manatu fakaaue ke he Komisina Tokoluga ha Niu Silani ke he tau lagomatai, mo e tuku atu e tau uiina ke he tau kapitiga kua fakalataha ke he aho, ke hohoko atu ke he vala ke ua aki ko e tapuakiaga he Aho Tapu. Fakaoti e aho Faiumu mo e tau koli fiafia, ka e fakaoti e tau fakaholoaga fakamanatu 30 tau ke he aho i ne afi, ke he tau feua sipote he tau fuata he maaga Uhomotu. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.